Epa lagunok ongetorri Last of Chapelen kanalera, ongetorri berriz ere repansen kanpainara. Eta hemen daukagu Mongel salbatzailea. Orain dela aurreko txandan garbitu genuen zonalde hau musioengatik, maigandik ere vampiroen korrupzioa dago. Eta hemen gure asti maizuarekin eta bar gaude armada potente bat bilatzen abentura bataia hemen jokatu ahal izateko. Urrengo txandan Lionez gure ganatuko dugu. Hemen eskabenen kontra joango gara. Bi armada hauekin agian zeo zer hobetu dezakegu. Dirua beharko genuke. No más. Hori horrenda dago. Dirua. Zeo zer gehiago egin dezakegu, hemen hau bagaude lautzandetara hobetzen, txaitzandetara. Ongo dugu azken bizitaldi bat emango dioguna, ia zeo zer hobetu dezakegun, ala ez. Eta hor laizter arresiak izango ditugu, eta hemen badaukagu eskuide klana Ikit Cloudekin. Eta saiatu beharko ginate tilearekin akordio bat erabiltzen eta bar. Welcome, friends. Let's hope we can come to an accommodation. Honor before the laws of chivalry demand. I hear you. Valiant Lord, welcome, friends. Let's hope we come to an accommodation. You insult me! Vengo se dute zer nahi. Hor dago Ikit Cloud, eta ia ze armada ditugun hemen hartuarekin. A ver. Hemen zer dago. Hemen Protector of the realm. What is your Juaniera behest? mugitu zara. The lady is with you. Egin ondu normalean. Urbildu zaite zorrant. I veto this. Hau ikusita. Do not mistake me for a fool. Vale, ez daukagu dirurik. Egingo dugu txan dekretua. Dirua. Daren baitzan da pas. Orain ze gertatzen den. Ea eskabenek hor hegoaldean erasotzen diguten nola ez. Elfo ilunak urron badaude asko zer hobeto.
Gringorazo, konde vampiroak. Iparraldera ere agian joan beharko ginateke. Konde vampiroak zuntzitu alba ditugu Heinrich Kemmler. Oso ondo gongo litzatekelako. Eta gero ere eskabenak daude arazo handiak izango ditugu. Vale. I have seen your heart. Zer dauka. Noble son of Bretonia. Yes? I serve the lady. Devotee of the lady. My steps are guided. I have seen the way. Your coming Oraingo was zu foretold. ez ditugu behar. Hero of Bretonia. Mugitu alzera horret ikusi zer daukaten The hauek. throng is mustered. I refuse. I'd wither first. Do not mistake me for a fool. A ber. Eta Paulo hau zer dauka. Never. Orduan hemen. My strength and wisdom are yours. Pikutara. Tengo un vampiro en contra. De Canfora. Lord of Bretonia. Zuek ondo zaudete. Musillonen. Hemen protect katapulta. Itxaren. Who calls me hence? Egin egin dezakegu ez da gauza bat. Egin dezakegu ereiki hau. Urrengo txandan hori Yes. rekrutatzeko Leonis guretzat. Sallying forth. Blessings of the lady be upon you. Eta Do you know who I Leonisen am? hemen eta Leonis. My reputation precedes me. Yes. What do you seek? Denbora beharko dugu. Vale. Hori hor denbora beharko du. Hemen joango gara mugitzen. I go thither. Hor arte. My reputation precedes me. Zuek mugitu. Iparraldera, jarri jakitarren hor zer dagoen. Eskabe. Stop! No!
With Horra mugitzen purpose! bagara. Dituko gara hemen. Stop and Tropak recuperate! rekuperatzen. Ikit Claw. Vale, hemen zer gertatu da. Vale, diplomazia. Protector of the realm. Vale, Protector of the realm. The lady grants you safe passage in these lands. Ezin dugu ezer egin. Yes. Friends of the Empire. Come. Vale, ongi. All right. Gizakekin ongi, ia hipotzekin. Yes. Aye. Honor to your ancestors. Oraingoz ez dute zer nahi. Ready. Unbending. Greetings, knight. Oraingoz ez dute zer nahi. Tilea. You have a proposal? We are willing to hear. Who calls? I am ready to parley. I hope your words are wine. Equipment check. Greetings, stranger. Eta besteekin ezin dugu ezer gehiago egin. Orduan egingo dugu txanda pasatu honetan, gero beste teknologia bat jarri beharko dugu hor. Eta klutxiko dugu bakean, ez egu gomen eurekin sartzea. Karsten... Jarraitzen dute bizirik, Ez nuke horrelakorik inoiz ere pentsatuko. Orduan hemen. Agian jarri dezake. Txanda batera Leonise. Protector of the realm. Eta bigarren nivelera.
Hemen. Paladin of Bretonia. Sartu I shall share my Koi. greatness. Cease. Julius Bergman eta Itxaron. Gauza beratu duten da bizi. Heinrich Kemmler. Bale, zonalde bat bakarrik falta zaie. Egin dezakeguna agian izango litzatekea, hemen igoera bat daukagu. Armadan. Lord. Vale, Mogen. Mogen. Ian katapultatze bat. Vale, teknologia. Hor, eskamenak daude seguro. My strength and wisdom are yours. Armored in faith. Noble. The Leoness! For justice! The lady's justice! Ez gara heltzen. Hori horrondo dago. Zo. We have met before. Ikit madarikatua. I have seen your heart. You seek prophecy. Valiant Lord. Horre gauzak berreskuratzen gabiltza. Hemen urrengo txanda ja magia eta bar izateko garrantzitsua izango da. Ready to serve. Dezakezu hemen. Ez. Ia da ez daukagu dirurik. Paladin. No, ez ondo zaude. Blessings of the lady be upon you. Ez.
onda pasa? Ea, Dane eta Ivres, osea, Tyrion eta Eldarion elkartu dira elkarrekin. Vale, ongi. Elfak ero egon daitezela horren gauzatxoak eta bare egiten. Vale. Atera aldugun. Está pentsatu. Ah, madarikatua. Ja. Do you know who I am? Priestess of the Lady. Si usartu I have bazara. seen your heart. Hor. My lady, honor me. I am gifted. I shall seek great relief. Orduan. Eta... Vale, Death to the enemy. vale. Nivel lesio da. Ongi. Txilfoi gelditu hor. Hemen Hear orain. the winds. Hau betako dugu kanpora. Hemen. Arreziak eta lioniz gora. You seek the lady? Hori hor. Bitxandetara. Vale. Mogen. Mogen hor ongi zaude. A ver. Bueno, Call the lady! bai.
Bueno. It shall be so. Bretonians, advance! Move together! Battle comes! Jokatuko dugu. Hobeto. Printzipioz, ez genuke arazorik izan beharko. Printzipioz. Baina hori ikusteko dago. Badirudi gaur jokoa nahiko arrarora bilela. Egia da gu nahiko ikututa gaudela. Unitate hauek dira arriskutsuenak, batez ere hauek ia bizitza guztia daukatelako. Behintzat ez dituzte diskutatu daitezkeen etsairik. Gure armada ez dago euneko eunean, baina zer baino gehiago behintzat bada. Spearmen at arms! By the lady! Squires! Pendant bowmen! Beste batzuk hor. Shields trebuchet! Squires!
Okesial badira tiro egiten hasierako momentutik askoz ere hobeto. Brave knights! Questing knights! Flanko horretan, hauek joan daitezke beste flanko honetan, bigarren talde moduan. Eta hau hemen apur bat gure heroiak sendatzeko. Many a pistols! Hauek bauen hor. Damsel! My lady, grant me your sight! Field trebuchet! Die, fiends! Behartuko ditugu eurak etortzea gure gana. Arrokak ditugun bitartean. Attack! Kill 'em all! Asko mugitzen badir ere. You require magic at speed! Bai, gaina zailan zoazela. Post-haste! It is her Ongi, will! Power of light! Victory is assured. The lady demands Get 'em! righteous fury! I seek glory. We are not doomed! Sorceress! The lady's sword! It's the only way! Questing knights! Zure beste flankoetatik. Quickly! Gush out, boys! The Leoness! Questing knights! For the king! Charge! Squires! Bretonia. For Leoncoeur. Spare man at arms! Run, man! You require magic? All shall know my power! For the lady! Bound by honor! Write them down! At speed! You are done! Retreat! Fields trebuchet! Arrows ready! For the king! Questing knights! For Bretonia! Ever faithful. Battle ready. My blade is yours. What do you bid? What do you bid? As you say, the lady wins it! Réponse de Lyonnaise! Cut them down! Dizuek geldi egoteko. Trample them! Battle ready!
Heroes of Bretonia! With fury! Have at 'em! Attack! Questing knights! Slay them! Many a pistols! Ready for orders! Bueno. Ez dugu unitate osorik galdu, hori ona da. Uste dut Repansen armada joan beharko garela pizkanaka hobetzen. Vale. Bueno, eraso erabekargarria izan da. Edo gehiago sartu. La rueda. Vale, argazia galdu da. Behintzat Repans eta Henrik bizitza guztia daukat.
Zalditeria puntu gehiago. To the flames! As you say. Move together! Vale, repans. Ona. Victory! In the lady's name! Maia kotaduna. Just Nahiko atzadan gaude. Carcassonne. devotee of the lady. You seek the lady? Bitzandetan. Do you know who I am? Hemen berreskuratzen zabiltza. My reputation precedes me. No, I veto this. Bai, magia Lord of funtsezko da joko Bretonia. honet. Reputation precedes me. Zuek mugitu horrantza. Moving out! The lady brought us victory! Oraingoz mantendu behar. Diroa. Tanda pasa. Morna Rictus Escrire.
Lehenengo kendu behar dugu hortik onde vampiroak eta gero agian joan Skrire klanaren bila. Horretako barko ditugu armada pila bat. Mogen. Going forth. Me, far, far too important. Blessings of the lady be upon you. I will indulge you. Taking my leave. The Leoness! I shall go. Tarriona. Take this place. Do you know who I am? A ver, eskaben horiek non daude. Ziurazki hortik ongo dira, beraz, etorren. Striking out. Vale. Noble. Repans mugitu da. Zu mugitu nantza. Spellcaster. My sight is yours. Hori ez dakit noiz kenduko den. Your coming was foretold. Priestess of the lady. Malfunction. I protect Bretonnia. Protector of the realm. Juan Orrantza. Valiant lord. Urrengo txanda izango dituzu horiek.
What is your behest? My lady, honor me. Itu gara horra. Very well, if you insist. Noble son of Bretonia. Their lifeblood is yours. Bueno, a nivel izuga da. Honor before glory. Armored. Welcome to fair Bretonia. Now. Vale, guarnako egun. Hogeita malau. Bueno, armada potente daukagu. Priestess of the Lady. It shall come to pass. Do not mistake me for a fool. Such a thing is impossible. Vale, ez daukagu dirurik. Bora ningo dugu txanda pasa. Ea ze gertatzen den. Ezin klana molder. Goa joan da pikutera. Guardian. I am the Fae.
Eta zuri. Eso da menos. Yes. Taking up positions. Protector of the realm. Very well, I go. Devotee of the Lady. I see much. Lord and hero. Very well, I go. Armored in faith. Destroy the faithless. Vale. Eta armada honekin erasotzen badut If the lady wills it. Kemblet Death to the enemy! Estos hombres resistirán ante los enemigos de Bretonia y cuentan con la protección de la dama. My strength and wisdom are yours. To victory! My reputation precedes me. Do you take me for a churl? Pious. For now, yes. It shall be so. My steps are guided. I see you. Madarigatuak. Never please our dark deeds. Eta honekin uste dut joan algarela onantza.
Ez hori ez, kaka. Hori da. Eta horren kanduko dut nire aurpegia. Nola heroika. A ver. Baina jokatu behar da. Aventura bataila delako. Errefortzoak ere datoz, beraz argi izan. Espero dut ongi ateratzea hau. Zalditeria arina hoberena. Eskerrak eurak ez daukaten magiarik. It is a great deed we must do today. The twisted things of chaos have come to our shores in vast numbers. Many were dashed upon the rocks, yet enough remain to pose a terrible threat. Malice seeps from their every pore and breath. They are the very essence of doom. Should they win this day, Bretonia will be naught but ruins. But hope endures. Take solace in the lady's shining grace for victory! Vale. Field Trebuchet! Hor trebutxetak nahiko ongi bastuko gaituzte eta utziko dugu hemen zalditeria harina txiki da. We are ready! My lord! Vengo dugu Ready for battle! Peasant bowmen! We serve the king! Arkulari guztiekin atzean beste lerro bat.
Zalditeria apur bat. Hemen beste zalditeria apur bat. Hortik eroi bat, apur bat. Tankeatzeko apur bat. A ber. Knights errant! Knights of the Realm! Zuek hemen. Knights errant! Zerriak agian jarri zaitezkete hemen. Beste hori hor babesten. Beste hor jarri daiteke hemen ere tankeatzeko. Hemen gure liderra. Beste hemen Zaldune galaria. Eta ziko gara bat. Zuek hasi dira guatatzen horra. Zuek joatzeko rengi eta zuere lagundu hor. Legendary paladin! I seek glory! Heroes of Britannia! Peasant bowman! Protect Bretonia! Run them through! Spearmen at arms! Yes, my lord! Smite them! Attack! Ready for orders! Knights errant! Wreck them! Hori da, zu jarraitu hor. Paladin of Britannia! My blade is yours! Zuek horra. Horra eta zuek horra eta zalditeri harina zu mugitu hor. We are ready! On to glory! For the king! Take the ground! Knights errant! Swiftly! Zuek kanpora hortik eta berriro horra. For the lady. Winds of magic rise! Horra. Defenders of the realm! At speed! Quickly! Horra. Eta zuek horra. At once! Zuek sartu hortik. To victory! Paladin of Britannia! Knights errant! A ver, arkulariak, zuek mantendu hor lerroa. Tis an honor! What do you mean? Jarraitu hor. For Britannia! Die, Zuek fiends! horra. Zuek. For the lady! Shoot at the foe! Your command! Victory is assured! My blade is yours! Zuek horra. Fey Enchantress. Nola zen? I serve her. Entro.
I shall. Protect Bretonia! Hear me, Lily! Sons of Bretonia! Victory is assured! Knights errant! I am the Fae. Knights of the Realm! With haste! Cut them down! Vanquish them! Morgiana. For the lady! I am your man! Of course. Power of life! Done. Battle pilgrims! Yes, my Otra lord! veguita. Advance! Attack! Bretonia, it's me! Defender of the realm! Fields Trebuchet! Get moving! Yes! Paladino! Knights errant! Immediately! Awaiting orders! Knights of Bretonia! At once! The lady wills it! La quiere agarrar. Sube, vuelta, no agarrar. Sube. Hero of Bretonia! Honor and glory! Slay them! Battle ready! Paladin of Bretonia! I am your man! Bretonia needs me! Spearmen at arms! Spearmen at arms! A ver, Battle sube pilgrims! Caurrera. 'Tis an honor! Swiftly. Peasant bowman! We serve! My lord! For my liege! Honor her. Send them below. The gods watch! Do not disgrace us! No! Knights errant! War machines! Knights errant! Orders? My soul is aflame! Very well. Awaken, my vengeful brothers! For the lady! Sube Caurrera. Peasant bowmen! Serve and obey! Este era seguro.
Da txarto ikan. Jaipena. Ah, vale. En cámara blokeatu da. A ver. Egon geldi. Salditeria aportatu a primera, merronda iru, onda berrogeita emeretzi, onda berrogeita zazpi, berronda bost, onda berrogeita amabost. Eta aportatu dira, berlana primeran egin dut. Gehien sufritu izan dutenak izan dira, hauek txakurra garrapatu dituztenean, salditeria hau, esperientzia... Trolek ez dute minik egin. Ez dute askorik ere galdu, baina bueno, aventura bataia zenez, balago, listo. A ver, ea gertatzen den.
Batzuk gaina nivel zigo dira. You seek the lady? I deem your quest Ah, vale. Muévete. The lady gives you her blessing. Cease! I refuse! My deeds are legend. My legend inspires. Blessings of the lady be upon you. I shall share my ¿Qué greatest. anda pasa? Joan beharko gara inguruko armadak pizkanaka garbitzen, zonalde hau hipotentzat utzi alizateko eta bar. Ezin dut. Gauzak. Valedor elfo. Mira, lana kendu didate. My reputation precedes me. You are unhinged. To the yard, men. For the wisdom of Valea. The throng is mustered. Eso. My axe thirsts for ver. war. For the wisdom of A ver. Valea. Sallying forth! My axe Cago en thirsts madre, for gato. war. A ver. My strength and wisdom are yours. Going forth!
follows me hence. Through forest and glade. Armored in faith. I have seen your heart. Valiant lord, the laws of chivalry demand I hear you. No! I must decline. Ba, beno lagunok hau hemen utziko dugu, espero dut gustokoa izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.